أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Цул тӀаьхьа боху лекха волчу АллахӀа Ӏазза ва Джалла: «لا يؤاخذكم الله، لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم». АллахӀо шуна хьесап дийр дац шуна. Аша дууш долу дуйнаш, шайн маттехь аша дууш долу дуйнаш, маттехь аша массо а лелаш долу дуйнаш, цхьа а Ӏалашо йоцуш аша бууш болу дуй. Масалан, валлахӀи, иштта дина-кх ас, валлахӀи, иштта ца аьлла-кх ас, валлахӀи, ца хаьа суна-м. Цхьа а Ӏалашо яц цигахь дуй буучу хенахь. Иштта матта тӀе дирзина ду хьуна и. Оцунах АллахӀа ша шуьгара жоп доьхур долуш вац шуна. Ша шуна хьесап дийр долуш вац боху. «ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم». Амма ша хьесап ден долу дуйнаш уьш муьлхаш ду, уьш муьлха дерш ду аьлча, Шу даг чохь цхьа Ӏалашо йолуш аша беана болу дуй? Оцунах ша жоп доьхур ду шуьга. Цунна, оцу дуьйнашна ша хьесап дийр ду шуна. والله غفور, АллахӀ гечдеш ма ву. АллахӀ гечдеш ву цуьнан лайш, цара, цуьнан лайший, шен лайший къиношна. حليم, АллахӀ ша собаре ву, сиха вац ша. Царна сихо ца ю ша царна бекхам бан. Къа ма-хьарччина бекхам беш вац иза, хан ло цо царна. للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر. Цхьацца болчу наха, шух цхьацца болчара, дуй беана болу наха, шайн зудчуьнца юкъаметтиг йийр ма яц аша аьлла, цхьаммо дуй биънехь. Шух цхьаммо дуй биънехь, шен зудчуьнца юкъаметтиг йийр ма яц ша аьлла, цо хӀун дан деза? Цо собар дан деза биъ баттахь. Биъ баттахь собар дан деза цо, цул сов вала мегар дац цунна. Цо дуй биъна болу хенахь. Иза нахана юкъахь ийла аьлла даьржина ду-кх иза. Цуьнан хьукма шариӀатехь билгалдаьккхина ду, аяташ гойту вайна. Нагахь санна цхьаммо цара, فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. Нагахь цара шаьш бохург кхочушдинехь, нагахь санна цара шайн зударшца юкъаметтиг цара йинехь, шаьш дуй биъначул тӀаьхьа. Оцу биъ батта юкъахь цара юкъаметтиг йинехь, АллахӀа царна гечдеш ву. فإن الله غفور رحيم. АллахӀ къинхетаме, гечдеш а ву цаьргара даьллачунна. Цаьргара хиллачунна гечдеш ву са. Рахьим, къинхетаме ву иза АллахӀ царна. Цундела цо царна шарӀ дина каффарат. Шаьш биъна болу дуй юкъе арабовла. Оцу цара дуй ма биъний цо, хьо царна юкъаметтиг йийр ма яц ша аьлла. Йийр ма яц аьлла дуй биъначул тӀаьхьа, цо биъ батта юкъахь, цо хӀун дан дезаш ву, и биъ бутт баьллачул тӀаьхьа. Цо юкъаметтигехь цу тӀехь цхьа а хӀума дац, каффарат дац, хӀума дац. Амма биъ бутт балале цо юкъаметтигехь, тӀаккха цо шен дуй, цунна каффарат делла дуй къарбичахьана, цунна АллахӀа аравала меттиг луш ю цунна. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. Нагахь санна шу зуда йита лууш шу Ӏалашо хиллехь шу, чӀагӀо йина делахь шу, и зудчуьнца юкъаметтиг ца еш, иза юха ца ялеш. فإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. Баккъала АллахӀ хезаш ву шуна. Шу аша олуш дерг хезаш ву шуна. Царах аша зуда йитинехь, ца йитинехь, АллахӀ хууш ву шуна. Ӏалим, АллахӀ хууш ву шуна шу хьолаш, шу лууш дерш, шу Ӏалашонаш, АллахӀ евзаш ву шуна. Царна АллахӀ ша бекхам бийр болуш ву. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Битина болу и зударий, аша зударий йитинехь, цара собар дийр ду кхузза ша цӀанъяллалц. Ӏеламнаха къовсам бу кхузахь, ثلاثة قروء бохург ду. Кхузза хьайд даллалц я кхузза цӀанъяллалц аьлла. Ӏеламнаха цхьацца болчу иштта кхетта, цхьацца болчу иштта кхетта, хӀунда Ӏарбо маттахь иштта маьӀна долу цигахь. Муха делахь а, хьо тӀехь волу мазхӀаб, хьуна чӀогӀа хийцаш дерг, и хан чекхъяллалц собар дийр ду-кх ахь. Хьо кхузза цӀанъяллалц, масалан, зуда йитина цо, йитинчул тӀаьхьа, цӀена йолуш цо йитинехь, цкъа цунна хьайд а деана, юха и цӀан а елла, юха цунна хьайд а деана, юха и цӀан ма еллехь, тӀаккха цунна Ӏиддат дӀадолу. Иза кхузза цӀанъяллалц аьлла болчу, хьо оцу мазхӀаб тӀехь валахь. Кхузза хьайд аьлча, йитинчул тӀаьхьа хьайд а деана, цӀан а елла, юха хьайд а деана, цӀан а, юха хьайд ма деанехь, тӀаккха Ӏиддат дӀадолу цунна. Иштта Ӏеламнехан къовсам бу цигахь. И зуда йитина йолу зуда, цо собар дийр ду, и шен хан чекхъяллалц, Ӏиддат дӀадаллалц. ولا ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر. Зударшна, битина болу зударшна, царна хьанал дац хьуна, царна хьарам ду хьуна, царна мегар дац хьуна. Церан кийрахь уьш зуда берах уьш хьаьрчинехь, ша берах хьаьрчина юй, шен майрачух къайладахьа йиш яц хьуна цунна. Ша Делах тешаш елахь, къематдийнах тешаш елахь, цо и дийр дац хьуна. وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. Церан и майроша, зударшна и майроша, уьш дукха хьакъ бу хьуна. И йитина волу и майра вуй, и зуда. Иза цунна хьакъ ду хьуна. И шен зуда юхаяьлла, и ша Ӏиддат цунна дӀадалале. Ӏиддат дӀадалале, ша йитинчул тӀаьхьа, кхуза и цӀанъяллалц хуьлийла, и кхуза цунна хьайда даллалц хуьлийла. И Ӏиддат цунна чекхдалале, и шен зуда юхаяьлла, дукхох хьакъ ву хьуна иза. Нагахь санна и зуда, إن أرادوا إصلاحا, и зуда хьаяьлла, цунна Ӏалашо хиллехь, шайна юкъера доьжнарг дӀатада, барт бай, юкъе эгна долу хӀуманаш, и эгна долу хӀуманаш бахьана долуш, и шай юкъе тӀалакъ царна йоьжна долу и хӀуманаш уьш дӀадахий лууш валахь, нисдан лууш валахь. Шайн юьзза зуда йитар, шайгара, шайн эгна долу бахьанаш, и бахьанаш хилла зуда йитар, шайна юкъе доьжна долу и хӀуманаш дӀадахий лууш валахь. إن أرادوا إصلاحا, барт бан лууш валахь. ТӀаккха боху АллахӀа: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. Иштта зударшна шайн хьакънаш ду шуна, оцу майрошна тӀехь, оцу майроша оцу зударшна хьадала дезаш. Оцу стегаршна, оцу зударшна тӀехь ма-хиллара хьакънаш шайн майрошийн хьокъехь. ХӀинца вайна хаьа зудчунна хьакънаш ду шен майрачунна дӀадала. Иштта оцу майрачунна ду, майра а ву шен зудчунна хьакънаш дӀадала дезаш. Цу шинна АллахӀа вовшах тӀе хьакънаш дехна. Цхьаъ дукха, важа кӀезиг волуш дац. Делахь а цхьацца меттигашкахь бахишлонаш ю. بالمعروف аьлла. Дикачу агӀор. Нахана юкъахь дика ду аьлла даьржинчу агӀор. Нахана юкъахь дика ду аьллачу агӀор, иштта хаза хьакънаш ду цу шинна, зудчунна, майрачунна вовшан юкъахь. Зудчунна тӀехь ду шен майрачунна дӀадала дезаш. Майрачунна тӀехь ду шен зудчунна дӀадала дезаш. Ну, амма АллахӀа боху: وللرجال عليهن درجة. Амма оцу стегаршна цхьа даржа сов ду-кх. Оцу зударша оцу стегаршна дӀадала дезаш долу хьакънаша, уьш дукхох хуьлу, стеган дӀадала дезаш дерг дукхох хуьлу-кх цигахь. Стеган цхьа даржа лакхара ву-кх жима. ХӀунда ву? ХӀун бахьана долуш ду? ХӀунда аьлча и стаг ву цунна зудчунна тӀехӀоттийна. И зуда шен майрачунна муьтӀахь хила езаш ю. И зуда йитар а стеган карахь ду. Цундела зудчун карахь йитар делахь, зуда оьгӀаз ма яьхна, зудчо ала ца хууш хӀума ца дуьту, цунах къаьхьа де хир дара. Иштта зуда балахьара, стегаршна тӀехӀоттийна, стаг чӀогӀа пайда боцучу хьал, тиша хьал хир дара. Зудчо дукха хьолахь дагца ойла йо. Хьекъал хьал ца долу цунна, дегӀан лаам хьал болу цунна дукха хьолахь болу зудчуьнан. Цхьацца шегара хуьлу хьекъал долуш, дукха хьолахь болу зуда дагца цунна шен дегӀан лаам хьалхабаьлла хуьлу цунна хьекъал ял. Цундела милла стага, муьлхха стаг валахьа, зудчун каравахана волу стага цунна хьал чӀогӀа тиша хуьлу. Шен чохь шен доьзална а стаг ца хета, я гергарчарна а стаг ца хета, нахана а стаг ца хета, я вац стаг. Шен ша ду хьалла, шен хьекъалла, шен ша ду, шен зудчунна дӀа а делла Ӏаш тӀе валахь. Хьал чӀогӀа тиша осал ду цунна. ХӀунда аьлча АллахӀа хьайна елла бакъо зудчун кара дӀа а елла Ӏаш волахь, хьан хьал дика дац. Муьлхха валахь, шариӀат тӀера дӀаваьлла стаг, цунна хьал тиша хуьлуш ду. Муьлхха агӀора. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху АллахӀа: «والله عزيز حكيم». АллахӀ Ӏазиз ву шуна, ницкъ болуш ву шуна, цхьанна дас эшалуш вац шуна АллахӀ цхьаннига. Хьаким, хьикмат долуш ву шуна АллахӀ. Шен шарӀангахь, ша нахана, ша Ӏуналла дарехь, массо а хӀуманна хьикмат долуш ву АллахӀ. Юха боху АллахӀа: «الطلاق مرتان». И зуда йитар шозза хуьлуш ду шуна. Иза бохург ду. И зуда йитар, Оцу майрачунна шен зуда юхаяло йиш йолу зуда йитар шозза бен хуьлуш дац хьуна иза. Цо дуьххьара зуда йитинчул тӀаьхьа цунна йиш ю юхаяла. ШолгӀа йитинчул тӀаьхьа цунна юха йиш яла. Амма кхозлагӀа цо йитинчул тӀаьхьа, шозза йитинчул тӀаьхьа, тӀаккха цо хӀун дан деза? فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Цо иза сацийр ю, шен долахь витар ю цо зуда. Цунна царна дика юкъаметтиг лелош. Дикачу агӀор, нахана юкъахь дика ду аьлла, дика ду аьлла даьржинчу агӀор. Я أو تسريح بإحسان, я цо Ӏад витар ю иза. КхозлагӀа витар ю цо иза дикачу агӀор, хаза витар ю цо иза. Цунна хьакънаш дӀа а луш, цунна зе а ца деш, цунна зулам а ца деш, пайда боцуш ваьлла а ца юьтуш иза, осал ваьлла а ца юьтуш. Хьан юьтуш волахь, хаза йита, хаза гӀиллакхехь йита, оьзда а волуш йита, цунна хьакъ дӀа а луш йита. Цхьана ден йоӀ ю хьуна иза. Цхьана вешин йиша ю хьуна иза. ТӀаккха боху. Цул тӀаьхьа иза хьарам хуьлуш ю цунна. Цо йитинчул тӀаьхьа. Хьарам хуьлуш ю иза, цул тӀаьхьа кхин маре яхана, ша лаалуш маре яхана, маре яханчунна царна цунна юкъаметтиг хилахь. Цул тӀаьхьа цо йитахь, тӀаккха цунна, тӀаккха бен цунна хьанал хуьлуш яц, кхозлагӀа йитинчул тӀаьхьа. ТӀаккха АллахӀа: ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. Шун хьанал дац шун, шун хьарам ду шун, хӀей, майрой. ХӀей, и зуда битам берш. Аша зуда ялочу хенахь, аша цунна белла болу и мах буй, цунах хӀума хьаэца йиш яц шун шу. Цхьа а шун юха ца догӀу шун иза. Аша зуда юьтучу хенахь. Цхьа хьолехь бен. И хӀун хьал ду? И зуда, зудчун шен майре дегаза хета-кх, цунна царна Ӏа ца ло-кх иза. Цунна ирча гӀиллакх бахьана долуш хуьлийла, я ирча куц бахьана долуш хуьлийла, яхалуш яц-кх цунна царна. ТӀаккха уьш цхьаьна Ӏийначул тӀаьхьа, уьш цхьаьна Ӏийначул тӀаьхьа, оцу майрачунна, зудчунна хета-кх цу шинна, и бахьана долуш, иза шайна юкъа йоьзна, и дегазалла бахьана долуш, Дала тӀедехкина долу хьакънаш кхочушдалур дац аьлла цу шинна хетахь, Дала хӀиттина долу дозанаш ларлур дац аьлла цу шинна хетахь, вовшах хьакънаш дӀаларлур дац аьлла цу шинна хетахь, тӀаккха цу шинна шайшинна болх, шайшинна гергара нах, шайшинна стеган агӀор цхьа стаг, зудчун агӀор цхьа стаг, шайшинна тешаш болу нах цаьрга кховдай дайтина, шайшинна юкъа цхьа йист йоккхуьйту цу шиммо. ТӀаккха эцера авлияаш буй, церан валийш буй, стеган агӀор гергарниг, зудчун агӀор гергарниг, цара хьажа-хьажан, цу шинна хетахь. فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. ТӀаккха шуна хетахь, хӀай эвлаяаш церан, церан гергара нах. Уьш шиъ цхьаьна Ӏийча, цу шимма хьакънаш дӀалур дац аьлла шуна хетахь. Цу шимма шаьшшинна вовшах Дала тӀедиллина долу, вовшах тӀедиллина долу хьакънаш дӀалур дац аьлла цу шуна хетахь. Шуна цхьа а къа дац шуна, оцу зудчо шен хулъ ехар, шен майрачуьнгара. Иза бохург ду, цо шен белла болу махьар цунна дӀа а белла, цо юьтуьйтарг ша. Иза майра йита лууш вацахь бохург ду иза. Зудчун шен майра ца веза, цунна дегаза хетий, я цунна ирча гӀиллакх хилар бахьана долуш, я цунна ирча куц хилар бахьана долуш, Ӏа ца ло иза цунна царна. Цунна Ӏа ца луш хилча, цунна зудчунна, цунна йиш ю дӀаяха. ХӀунда аьлча АллахӀна Ӏеса хир ду иза цунна царна Ӏийчарна, цу шина юкъахь зегӀа дужур ду. Цундела зуда ялуш хьан шеца йогӀуш ерг яло еза. Маре йоьдучул зуда, цундела шеца вогӀуш волчуьнга яха еза. ТӀаккха шун цо иза, цунна шен белла болу махьар дӀалур бу цо цунна. Цо ша юьтуьйтарг. И мах шен лаахь ша берг дӀабала йиш ю цунна, шен лаахь шен зудчунна, шен цо беллачул кхин а сов бала йиш ю, и майра юьтуш вацахь. Я кхин а кӀезиг белча реза хуьлуш валахь, кӀезиг бала йиш ю цунна. Я хӀумма ца елча, цо иза, цо и майро, хӀумма ца елча, йита реза валахь, тӀаккха хулъ хуьлу цунах. Ӏеламнаха аьлла, цо беллачул сов хила йиш бу, цо юхалуш дала иза. Зудчо майрачун юхалуш дала даьхни. КӀезиг хила йиш ю, ахча, цхьа иштта барамехь хила йиш ю. Шен дӀаделлиг юхадала йиш ю цунна. ХӀунда аьлча шарӀо паргӀато елла стагана. Стаге кхин зуда яло езаш. Цхьа миска ву и, цунна хала даьккхина хила мега цо и ахча. ТӀаккха юха и зуда дӀаяхча шен дегӀан лаам кхочушбар АллахӀна муьтӀахь хила, цӀена хила. Кхин зуда яло ма еза цунна. Цундела цунна и аьтту дала дела, цунна аьтту елла кхин. Цундела ма моттийла, цхьа майна юкъахь, цунна таро елахь, цунна ах даьхни делахь, цо хӀума хьаоьцур яц стаго, даже ма шега гӀиллакх долуш стаго хӀума хьаоьцур яц. Амма цхьа миска стаг валахь, цунна кхин зуда яло кхин аьтту бацахь, цунна тӀаккха цо хьаэцча, цунна цхьа хӀума дац, цунна Ӏиттарш а мегар дац, и осалла пайда болчу баха мегар дац. Хьалаш тайп-тайпана хуьлу. Цул тӀаьхьа боху АллахӀа: «تلك حدود الله فلا تعتدوها». Уьш АллахӀа хӀиттина дозанаш ду шуна, царна тӀех ма довлаш боху. И ахькам шариӀатехь долу ахькамаш ду хьуна уьш. Хьуна йист йоккхуш, хьаналли хьарам дерг къастуш долу. Царна тӀех ма довлаш боху. «ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون». Амма АллахӀа хӀиттина долу дозанашел хьо тӀехваьлла, хьаналли хьараме юкъе хӀиттина долу дозанашел хьо тӀехваьлла, тӀехвалахь, уьш зуламхой бу шуна. Цара зулам дина шуна шайн догӀмашна. Шайн догӀмаша уьш хӀаллакьхуьлучу метте кхиссар. Кхиссар царна. АллахӀ оьгӀаз хиларе, АллахӀ шайн бекхам баре, АллахӀан бекхам шайна хиларе, цига кхиссана цара. АллахӀа иштта дина цара шайн догӀмашна зулам. Цул тӀаьхьа боху АллахӀа: «فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره». Цул тӀаьхьа цо йитахьа, кхуза йитинчул тӀаьхьа. Цунна хьанал хир яц цунна. И зуда кхечун маре а яхана. Цунна Ӏалашо хила ца еза, маре а яхана, ша майрачуьнга юхаяхьархьама, маре а яхана, цига цхьа шен дуьххьарлера майра хьанал хилийта аьлла. Иштта ца йоьчу, и зуда маре а яхана, маре а яханчул тӀаьхьа цо юкъаметтиг йина шен майрачунна царна. Цул тӀаьхьа цо йитахь, и майра лай цунна, я цо ютийла иза, цул тӀаьхьа хьаяьлла, цул тӀаьхьа бен кхунна хьанал хир яц юхаяьлла. ХӀунда аьлча пайхамар заманчохь цхьа сахьаба, иштта, зудчо, майрачо шен зуда йитина хилла. ТӀаккха йитинчул, цул тӀаьхьа маре яхийтинчул тӀаьхьа пайхамар тӀееана, иштта, цхьацца хабарш дуьйцуш хилла, цунна шолгӀа майрачунна реза яц, шайна тӀалакъ еза шена, юкъаметтиг йина ца хилла цунна. ТӀаккха юха пайхамарс: «لا حتى يذوق عسيلتك وتذوقي عسيلته», аьлла. ХӀан-хӀа, аьлла, пайхамар кхетта хӀун лууш ю и зуда. ХӀан-хӀа. Аса хьан майрачо хьан мозах чам баккхалций, ахь цунна мозах чам баккхалций мегар дац аьлла. Цундела маре яхана юкъаметтиг езаш ю цу шолгӀа майрачунна царна. Цул тӀаьхьа цо йитча бен дуьххьал майрачунна иза хьанал хуьлуш яц. Цул тӀаьхьа керла там мах бина, керла хьаялур ю цо иза. ТӀаккха цу шинна: «فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله», боху АллахӀа. Цул тӀаьхьа цу шинна тӀехь цхьа къа дац, цу шимма шаьшшинна юха вовшахкхетар ду, ши керла там мах бина, цу шинна хетахь шаьш АллахӀа хӀиттина долу дозанаш шаьш ларйийр ду аьлла хетахь, цу тӀехь шаьш леттар ду аьлла хетахь, вовшах хьакънаш шаьш дӀалур ду аьлла хетахь. Цо: «تلك حدود الله», АллахӀан дозанаш ду хьуна, АллахӀан шариӀат ахькамаш ду хьуна уьш, «يبينها», АллахӀа билгалдоккху уьш, «لقوم يعلمون». Нахана ши АллахӀан ахькамаш хӀицира хьо, цунна дозанаш дойуш болчарна. Уьш ларур долу болчу, цундела цаьрий бен уьш ларур дац. Ларур долчарна, «لقوم يعلمون». Царна билгалдоккхуш ша уьш. ТӀаккха пайданаш бу кхузахь Ӏеламнаха хьахийна болу. Дуьххьарлерниг, АллахӀа билгалдина вайна никахьан ахькамаш. Зуда ялар, там мах бича, вот, зуда йитаран ахькамаш. Дикка билгалдина вайна. Адамашна хуур долуш, АллахӀа хьаналли хьарам хӀун дина техьа, царна юкъе хӀиттина долу дозанаш нахана довзар долуш. Цунна уьш цара хедор доцучу дозанаш цара, Дала хӀиттина долу дозанашал уьш тӀехбойр боцуш. ШолгӀа пайда. Зудий, майрий вовшах цхьаьна цу шинна йоккхуш йолу хан, цу шинна юкъаметтиг дика чӀагӀо хила езаш ю. Нахана юкъахь хаза ду аьлла, хаза гӀиллакх цӀена ду аьлла дерзан чӀагӀо. Иштта агӀор цу шен гӀуллакх хуьлуш дац цхьа, массо а хенахь тискийж Ӏали хилла, ховшах, мухьарш багетташ нахана даьлла. Иштта ирча хьал даьллехьа, цу шинна цхьа хӀума дац, цу шимма иза, оцу майрачу ши зуда тӀеийта, уьш дӀасакъастар. Цу шинна зудчу стаге ала, шен зуда йитта йиш ю, зудчунна деха йиш ю, зуда, оцу майрачуьнга ша йита аьлла. Лекха волчу АллахӀа, лекха волчу АллахӀа лардойла вай, цо хӀиттина долу дозанашна тӀехдовла. Лекха волчу АллахӀа тавфикъ лойла вайна. АллахӀо вайн шарӀ динчу агӀор, АллахӀо вайна магинчу агӀора, АллахӀ шариӀат тӀехь латта. Лекха волчу АллахӀа бусалбанийн хӀусамаш юкъахь барт болуш хуьлийла. Дикачу агӀор церан юкъаметтиг, церан цхьаьна дахар, цхьаьна Ӏар дикачу агӀор хуьлуьйтийла бусалбачу нехан, ийман диллина болчу нехан. Лекха волчу АллахӀа цхьаьна бусалба нахана юкъахь уьш дӀасакъаьсташ хилахь, церан йитар, церан вовшахкъастар хазачу агӀор дойла. Ирча агӀор ма хуьлуьйтийла иза, Дала магинчу агӀор. Нахана юкъахь хаза ду аьлла даьржинчу агӀор. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.